Við vorum einmitt að syngja gamla árið, það farið og nýtt ár komið í staðinn. En það ekki bara nýtt ár, það nýr dagur og það ný náð á hverjum degi og við kannski horfum tilbaka og skoðum svona hvernig árið var, förum yfir það, sumt og gott, annað ekki nógu gott. En við getum verið þakklátt fyrir það að Guð hefur gefið okkur. Hann gaf okkur allt síðasta ár og nú erum við að ganga inn í þetta nýja ár. En við eigum bara þennan dag í dag. Þó að nýtt ár sé framundan og við gerum alls konar plön og spáum hvað við ætlum að gera og annað. En þá höfum við bara daginn í dag. Og það ný náð í dag. Og við hugsum jafnvel hvernig verður þetta ár. Hvernig mun rætast úr öllu, hvað mun vera að gerast í heimsmálunum. Allavega það við vitum í rauninni ekkert það hvernig árið verður. En við vitum það, við erum búin að færast einu ári nær endurkomu Jesú. Og það sem í rauninni skiptir með okkur máluvinir, að það það að huga að andlegri heilsu okkar, fyrst og fremst, að við færast alltaf nær og nær. Ég keypti mér litla bók í kirkjuhúsinu fyrir jólin, datt niður á hana og fór að glugga hans í henni og mér fannst hún athyglisverð, þetta svona fyrir dag hvern og svona fékk mig til að hugsa. En hún heitir Ég alveg eins og Jesús Kristur segir með stórum stöfum, ég og svo segir innra með þér. Og í dag, akkurat 4. janúar, að þá veltur hún fyrir sér spurningum og mér langar að bara lyfta því upp til ykkar og leyfa ykkur einmitt að velta þessu fyrir ykkur. En hún segir, hvaða merkingu hefur það fyrir þig að lifa í trú? Í hverju öryggi þitt fólkið? Er það í fólki, í bankainnistæðu þinni, eða hefur það ákveðna rætur í mér, drottni Guði þínum, hinum guðlega innra með þér? Gefðu þér tíma til að íhuga þetta og þú mynd vita nákvæmlega á nokkurs efa hvar traust þitt og öryggi liggur. Getur þú óttalaust og með gleði tekið stór skref í lífinu á nokkurs sjáanlegs ytra öryggis? Getur þú framkvæmt án þess að hika þegar þú veist að eitthvað rétt? Getur þú með fullvissu sett hönd þína í mína og sagt, verði þinn vilji? Getur þú meint það af öllu hjarta og tekið skref inn í hið óþekkta, fús til að taka því sem að höndum ber? Eina leiðin til að byggja upp trú að taka þessi litlu og jafnvel óstyrku skref sem síðan stækka. Þangað til trú þín orðin svo sterk að þú getur tekið stór stökk inn í það óþekkta. Af því að þú veist að ég alltaf með þér. Og mér finnst þetta góð orð til að fara inn í árið, að hugsa, hvaða merkingu hefur það fyrir þig að lifa í trú? Og treystum við Guði, þekkjum við hann það vel að hann muni grípa okkur í öllum kringumstæðum. Og trúum við þessum orðum, þar sem hann segir, ég með þér alla daga, ekki bara suma, heldur alla daga, alveg þar til í lokin. Þannig að mér langaði að skilja þessi orð hjá ykkur vinir og bið ykkur að íhuga öll þessi orð. Hvað hefur það? Hvað hefur trúin? Hvað merkingu hefur hún í mínu lífi? Og á hvað treystum við? Treystum við á bankainnistæðin okkar, á fólkið eða treystum við Guði? Amen.